Yang keempat ada pengangguran. Nah, pengangguran ini adalah ketika di mana seseorang sudah siap untuk bekerja, tetapi dia tidak mempunyai pekerjaan. Nah, ada beberapa dampak dari pengangguran ini. Yang pertama adalah kemiskinan yang terus meningkat. Yang kedua adalah pendapatan masyarakat yang terus menurun. Dan yang terakhir adalah pertumbuhan ekonomi akan menjadi sangat lambat. Nah, gimana sih cara untuk mengatasi pengangguran ini agar lebih berkurang? Jadi di sini ada beberapa cara untuk mengatasinya. Yang pertama, yang pastinya itu harus membuka lowongan pekerjaan yang banyak. Yang kedua, bisa dengan meningkatkan pendidikan atau meningkatkan kualitas pendidikan juga keterampilannya. Dan yang terakhir itu harus bisa mendorong investasi juga usaha-usaha kecil seperti UMKM.